taith y llyfr? Pa glyfr di taith o'r llyfr? Beth ydy awdur y llyfr? Acen ydy awdur y llyfr. Dydd Sadwrn ac mae Nicky a Chris yn mynd i'r Ganolfan Hamlin Pant Glas. Ganolfan Hamlin Pant Glas, tennis, hoci, dansio, rygbi, pêl-droed, judo, nofio. Beth wyt ti eisiau wneud, Nicky? Medd Chris. Dwi ddim yn siŵr, eb Nicky. Na fi, medd Chris. Wel, beth yn fynd i'r caffe, eb Nicky? Ac mae ddau yn mynd i'r caffe yn Ganolfan Hamlin. Mae ddau'r ffrind ti allan i caffe Hamlin. Oes a dos, fab pob a dos, burger a sgodion, ysgodion a sgodion. Bwyd da, eb Nicky. Wyt ti eisiau bod medd Chris? Nac ydw, dim cwn chwarae eb Nicky. O gorau dwi eisiau dod oer, medd Chris. Ac mae Nicky a Chris yn mynd i'r men i caffe. Yn y caffe, mae Nicky a Chris yn eistedd wrth i balcony. Beth rydych chi eisiau i eifed, medd Ifech? Oren i fi, eb Nicky. A coke i fi, please, medd Chris. Diolch, efo. Ac mae ddau ffrind i'r iach a gwylio gem hoci. Mae Sean ffrind Nicky yn chwarae yn ei gem. O na, mae Sean wedi brifo. Mae nhw eisiau i ti chwarae, Nicky, eb Chris. Fi chwarae hoci, medd Nicky. Ai, mae hoci yn cool, eb Chris. O gorau, dwi yn mynd, medd Nicky. Ac mae Nicky yn mynd i chwarae hoci gyda nhw. Ydy Nicky yn hoffi chwarae hoci? O dear, mae hi wedi brifo. Beth sy'n bod, Nicky, medd Chris? Aw, dwi wedi brifo fain nores, eb Nicky. O dear, medd Chris. Chris, dwi ddim yn hoffi chwarae hoci, medd Nicky. O dear, di Nicky ddim yn hoffi hoci blwyddyn nesaf. Mae Nicky a Chris yn mynd i'r clwb judo. Wrth i drws, mae dyn yn gwisgo dillad y gwn y belt ddi. Beth am judo, Chris? Mae'n bril, eb Nicky. O, dwi ddim yn siŵr, medd Chris. Mae judo yn llawer o hwyl erbyn o gorau, medd Chris. Ac mae ddau yn mynd i clwb judo. Bachgen mawr ydy partner Chris, a dydy Chris ddim yn hapus iawn. Beth sy'n bod, Chris, medd Nicky? Aw, dwi wedi brifo mae hen, eb Chris. O dear, medd Nicky. Nicky, dwi ddim yn hoffi judo, eb Chris. O dear, di Chris ddim yn hoffi judo blwyddyn nesaf. Awi wol mae poster mawr, ond beth mae Nicky a Chris eisiau wneud? Hedi, nofio, tennis, pêl-droed, sborgen, badminton and dansio, Ganolfan Hamlin Pant Glas. Ble mae Nicky a Chris yn mynd i'r Sadwrn? Dydd Sadwrn ac mae Nicky a Chris yn Ganolfan Hamlin. Beth mae Nicky a Chris yn dewis yn y caffi? Oren i fi a coc. Beth am chwarae tennis, Chris, medd Nicky?